Һаумыһығыҙ, эфирҙа яңылыҡтар, студияла Фәруаз Рафиҡов. Башҡортостанда коронавирус инфекция таралмаһын өсөн профилактик саралар күрү маҡсатында санитар-эпидемиологик ҡағиҙәләрҙең үтәлешен тикшереү көсәйтелде. 11 ғинуарҙан республикала йоғошло сиргә ҡаршы көрәшкә юғары әҙерлек режимын тотоуҙа тикшереү буйынса эштәр тергеҙелде. Төбәк башлығы Ради Хәбиров санитар-эпидемиологик ҡағиҙәләрҙе теүәл үтәү барышын даими тикшерергә ҡушты. Фитнес-клубтар, спорт һәм мәҙәниәт учреждениялары, сауда үҙәктәре һәм транспортта рейдтар уҙасаҡ. Муниципалитет башлыҡтарына ковидҡа ҡаршы вакцинациялау эше буйынса эш алып барыра ҡушылды. Был йәһәттә статистиканы артҡа һөрәүсе райондарға иғтибар йүнәлтелә. Прививка буйынса район башлыҡтарынан 15 февралдә отчет көтөлә. 10 ғинуарҙа балалар мәктәпкә бара. Уға тиклем белем учрежденияларын әҙерләргә кәрәклеге әйтелде. Ковид инспекторҙары эшләйәсәк. 12 ғинуарға ҡарата белешмәләре буйынса Сибайҙа 3 кеше коронавирус йоҡторғаны. Ковид госпиталдә 20 пациент дауалана, 2 кеше реанимацияла ята. Ҡалала 23 500 кеше тулы вакцинация үткән. Башҡортостанда өлгөлө башҡорт ғаиләһе конкурсы башланды. Республика кимәлендәге сара быйыл 2-нче тапҡыр ойошторола. Конкурс Етегән байрамы сектәрендә үтә. Конкурс өс этапта муниципаль, төбәк һәм республика кимәлендә үтә. Был сараның маҡсаты башҡорт халҡының рухи ҡиммәттәрен, телде, мәҙәниәтте һаҡлаусы өлгөлө ғаиләләрҙе асыҡлау. Ҡалала һайлап алыу туры декабрҙың башында уҙҙы. Унда беҙҙең ҡалабыҙҙың иң актив 8 ғаиләһе сығыш яһаны. Баһалама ағзаларының йомғаҡтары буйынса Хәсәновтар ғаиләһе зона этабына үтте. Гран-при яуланылар. Төбәк этабында ярышасаҡ Хәсәновтар ғаиләһе сараға етди әҙерләнә. Әлеге ваҡытта улар сценарий әҙерләй, костюмдар тектерә, ғаиләләре хаҡында видео яҙмалар төшөрә. Нимәләр әҙерләйбеҙ һуң? Нисек булырға тейеш өлгөлө башҡорт ғаиләһе? Беҙ иң беренсе ошо һорауға яуаптар әҙерләнек. Иң беренсе беҙ үҙ еребеҙҙә йәшәйбеҙ, үҙ башҡорт еребеҙҙә, Башҡортостаныбыҙҙа. Икенсе беҙ үҙ телебеҙҙә һөйләшәбеҙ. Балаларыбыҙҙа, ейән-ейәнсәрҙәребеҙҙә бөтәле үҙ телебеҙҙә һөйләшәбеҙ, аралашабыҙ, йырлайбыҙ, бейейбеҙ. Бөтен шулай итеп йәшәйбеҙ. Һәм өсөнсө инде матур йәшәү өсөн һәйбәт һаулыҡ, ныҡлы һаулыҡ кәрәк. Һаулыҡ булһын өсөн таҙа ризыҡ кәрәк. Шуның өсөн беҙ үҙебеҙҙең башҡорт ризыҡтарын күберәк әҙерләргә тырышабыҙ. Милли ризыҡтар. Милли ризыҡтар, эйе. Мәҫәлән, йылҡы ите ашарға, холестерины юҡ бит инде. Шунан һуң ҡорот, ҡыҙыл эремсек, талҡан, буда. Бына шулар беҙҙең һәр ваҡыт беҙҙең өҫтәлдә. Бәләкәстәрҙе лә шулай ашарға өйрәттек. Шулай. Эйе, шунан аралашыу. Аралашыу ул мына кешене рух ағасты һут йәшәтә ти. Мына аралашып, үҙ телеңдә аралашып, туғандарың, күршеләрең, туғандарың менән аралашып йәшәһәң, көс, энергия алаһың, күңеле дәртле була, йәшәүгә көс бирә. Мына шул татыулыҡ, аралашыу иң мөһиме. Өлгөлө башҡорт ғаиләһе республика конкурсының төбәк этабы Сибай башҡорт дәүләт драма театрында 4 февралдә үтә. Унда Урал аръяғының Баймаҡ, Хәйбулла, Бөрйән, Йылайыр, Йенсура, Күгәрсен, Көйөргәҙе районынан һәм Ырымбур өлкәһенән матур ғаиләләр һынау тотасаҡ. Дилбәр Солтангилдина, Фәруаз Рафиҡов, Руслан Күмешҡулов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Өфөлә Терра Зыйма фестивале сектәрендә бөтә Рәсәй ҡарһылыуҙар һәм республика ҡыш-бабайҙар парады үтте. Унда Сибай ҡалаһы ҡарһылыуҙары иң яҡшы командаһы номинацияһында еңеү яуланы. Ҡыш бабайҙарҙы Рәсәй актеры Никита Джигурда етәкләһә, уның ейәнсәре ролен телетапшырыуҙар алып барыусыһы Евгения Машко үтәне. Ойоштороусылар әйтеүенсә, парадта 1000 яҡын ҡыш бабай һәм ҡарһылыу ҡатнашҡан. Иң яҡшы персонаждарға бүләктәр тапшырылһа, Ҡунаҡһарай янындағы майҙанда ҡарһылыуҙар төрлө конкурстарҙа һынау тотҡан. Ярышта Сибай ҡарһылыуҙары башҡаларҙан кейемдәре, матурлыҡтары, дәрт-дармандары менән дә айырылып торҙо. Өфө ҡалаһында бөтә Рәсәй ҡарһылыуҙар парады үтте. Сибай ҡалаһының командаһында 11 ҡарһылыу ҡатнашты. Иң шәп ҡарһылыуҙар командаһы номинацияһында еңеү яулар өсөн беҙ әҙерлекте декабрь айында уҡ башланыҡ. Костюмдар әҙерләнек, бейеү һалдыҡ, дефиле әҙерләнек һәм беҙҙең команданы парадтың иң шәп ҡарһылыуҙар командаһы тип жюри билдәләне.
безгә йәйгелеккә Башкортстан буенча ялга сертификат бүләк иттеләр. Сибай командаһында 11 ҡарһылыу ҡатнашты. Беренән береһе Сибәр Матурҡайҙарҙы тыуған ҡалабыҙға, тыуған төйәгебеҙгә сикһеҙ һөйөү берләштерә. Тап ошо хис-тойғо ярышта еңеп сығыуға булышлыҡ итә. Гүзәл заттарҙың тырышлыҡтары бушҡа китмәне. Сибай ҡарһылыуҙары еңеүсе булараҡ республиканың туристик ял базаларының береһенә ял итеү сертификаты менән бүләкләнде. Дилбәр Солтангилдина, Гөлдар Кадаева, Руслан Кумушколов, Любовь Карпова, яңылыҡтар өсөн. Был бүгінгі көндәге бөтә яңлыктар. Һеҙҙең өсөн мин Фәреуаз Рафиҡов булдым. Беҙҙең бөтә сығарыштарҙы ла Instagram, бәйләнештә һәм YouTube селтәрендә ҡарағыҙ. Һау булығыҙ!